מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף י"ט עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די דריטע שורה, ביי די צוויי פינטלעך. הטובל לחולין והוחזק לחולין. אין די משנה איז געשטאנען א מענטש וואס גייט זיך טובל'ן לשם חולין. זאלסטו וויסן די טבילה העט דיך נישט העלפן פאר איין level ארויף, מעשר, מעשר שני, עסט דיך מוזן נאכאמאל גיין טובל'ן. מעשר שני העט נישט העלפן פאר תרומה. תרומה העלפט נישט פאר קודש, און קודש העלפט נישט פאר מי חטאת. אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא מדריגות. די אונטערשטע מדריגה איז חולין, און די נעקסטע מדריגה איז מעשר שני, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איינס אויף ארויף העלפט נישט, אויף אראפ אוודאי יא. דאס הייסט, לאמיר זאגן דו האסט דיך גע'טובל'ט פאר תרומה, עט זיך העלפן די טבילה פאר מעשר שני צו פאר חולין. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מני מתניתין, ווי וועם גייט אונזערע משנה וואס איך בין מחלק צווישן חולין און ס'איז די נעקסטע מדריגה ארויף איז מעשר? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן רבנן היא, דאס איז שיטת רבנן, אזוי האבן שוין געלערנט דף י"ח עמוד ב', דשני להו בין חולין למעשר, וואס זיי זענען מחלק צווישן חולין און מעשר. די אונטערשטע מדריגה איז חולין, איין מדריגה ארויף דאס איז מעשר, און פון דעם זאלסטו וויסן די טבילה וואס דו האסט געמאכט פאר חולין, עט נישט העלפן פאר מעשר. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אימא סיפא. לאמיר מינוט אריבערגיין צו די סיפא פון די משנה. אין די סיפא פון די משנה איז געשטאנען אז בגדי עם הארץ מדרס לפרישין. ווי מיר ווייסן דאך, ס'איז דא אזא מושג ווי מדרס. א זב, א זבה, א נידה, יולדת, מצורע. יעדע זאך אויף וואס זיי זיצן, א בענקל, א בעט, די מינוט וואס זיי זעצן זיך אויף דעם, זאלסטו וויסן ווערט עס א טמא. די אב הטומאה. אז אויך א קלייד וואס זיי האבן אן, ווערט א אב הטומאה. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, בגדי עם הארץ, ווען א עם הארץ קומט דא צו איינעם וואס גיבט אכטונג, און ער זאגט פאר רבי איד, קוק הער, איך ווייס דו גיבסט אכטונג, דו ביסט א פרוש, דו גיבסט אכטונג חולין נאר צו עסן בטהרה, דא האסטו א קלייד, איך זאג דיר צו די קלייד איז טהור. יעצט היות ער איז דאך עם הארץ, און ער איז נישט פונקטליך מדקדק במצוות, נישט דווקא נישט מדקדק במצוות, נאר ער קען נישט די אלע הלכות פונקטליך טהרה ווי וואס ווען, ווערט אנגערופן עם הארץ, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן די בגדי עם הארץ איז מדרס לפרישין, דער פרוש קען נישט אננעמען אזא סארט קלייד, היות דער עם הארץ ווייסט נישט פונקטליך וואס ווי און ווען, זיין level טהרה איז ווייניגער, קען איך זיך נישט פארלאזן אויף זיינע ווערטער, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די קלייד כלפי דיך דאס איז טמא. אזוי אויך בגדי פרישין, ווען איך האב שוין איינער וואס איז א פרוש, ער זאגט אפילו חולין עס איך נאר בטהרה, זאלסטו וויסן מדרס לאוכלי תרומה, דער כהן וואס עסט תרומה, קען נישט אננעמען זיינע ווערטער, דער כהן איז א מדריגה העכער, דער כהן ער געבט אכטונג אויף תרומה אויכעט, איז פאר דעם כלפי אים קוק איך אן דעם פרוש ווי איינער וואס פארשטייט נישט פונקטליך, ווי איינער וואס נישט פונקטליך מקפיד אויפן זעלבע level, איז פאר דעם קען איך נישט אננעמען זיינע ווערטער און איך מוז אכטונג געבן און איך מוז מורא האבן אז אפשר טאקע א נידה האט יא גענוצט דעם קלייד, און פאר דעם איז דאס טמא, און פאר דעם קען דער פרוש דאס נישט אננעמען. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן אז די משנה גייט פון פרוש ארויף גלייך צו תרומה, איי מינוט ס'איז דא א step אינמיטן, ניין? ס'איז דא דער איינער וואס גיבט אכטונג ביי מעשר שני, דאס הייסט מעשר שני איז דאך נאך א level, איז פארוואס שפרינגט מען דא און מען הייבט אן צו זאגן אה, דער פרוש, זיינע ווערטער נישט גוט פאר די אוכלי תרומה, וואס איז מיט דער וואס גייט דא עסן מעשר שני? לכאורה איז יא גוט. פארוואס? ווייל ער געהאלטן אז מאכל אז ווייל ער געהאלטן אז סיי מעשר שני סיי חולין דאס איז איין מדריגה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דער פרוש וואס גיבט אכטונג אויף חולין איז דאס שוין גענוג פאר מעשר שני. אין אנדערע ווערטער, חולין און מעשר שני זענען די זעלבע level. פרעגט די גמרא אתאן לרב מאיר, דאס גייט דאך נאר לפי רב מאיר, דאמר חולין ומעשר כהדדי נינהו. און פאר דעם פרעג איך דיך, רישא רבנן, קומט אויס די רישא פון די משנה וואס דערמאנט מעשר אז נאך א step, דאס הייסט דאס גייט לפי רבנן וואס זיי האבן געהאלטן מעשר שני דאס איז עקסטערע level אנדערש ווי חולין. וסיפא רב מאיר, די סיפא וואס רעדט גלייך פון חולין שפרינגט עס אריבער צו תרומה, פשט איז די סיפא גייט לפי רב מאיר וואס האט פארשטאנען אז ניין, חולין, מעשר שני ס'איז איין level, פרעג איך דיר איין מינוט, רישא איז חכמים סיפא איז רב מאיר? אויף דעם זאגט די גמרא יא, און ס'איז טאקע אזוי, רישא רבנן וסיפא רב מאיר. רב אחא בר אדא מתני לה בסיפא חמש מעלות ומוקי לה כולה כרבנן. זאגט די גמרא אביסל אנדערשט, רב אחא בר אדא, זיין גירסא איז געווען אנדערשט, ווען ער האט דא געהאט, וועלכע קלייד קען איך אננעמען, האט ער געהאט די משנה אזוי, דער עם הארץ, זיינע ווערטער נישט באגלייבט אויפן פרוש, דער פרוש, זיינע ווערטער, העלפט גארנישט פאר דער וואס גייט עסן מעשר שני, דער וואס עסט מעשר שני העלפט גארנישט פאר די אוכל תרומה, די אוכל תרומה העלפט גארנישט אבער דער וואס עסט קודש, קודש העלפט נישט פאר מי חטאת. אין אנדערע ווערטער האט ער געהאט אלע steps, האט ער געהאט אלע פינף steps. און אויב אזוי זעה איך קלאר די משנה האט יא מחלק געווען צווישן מעשר מיט חולין, און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ס'גייט ווי רבנן. און פאר דעם ווענדט זיך וועלכע גירסא מ'האט, אויב האב איך נאר פיר פעלער, מוז איך זאגן רישא איז חכמים און סיפא איז ר' מאיר, אויב האב איך אלע פינף פעלער, קען איך זאגן אז די גאנצע משנה גייט לפי ר' מאיר.